Prezidente Parlamentu Nasionál orienta ona bankada parlamentár atu hili estrutura bankada no mós komisaun. Prezidente Parlamentu Nasionál Maria Fernanda Lay, segunda-feira semana ne'e, hafoin remata eleisaun no kompozisaun meza Parlamentu Nasionál, Fernanda Lay husu ba bankada parlamentár atu hili ona estrutura bankada para depois bele aprezenta ba meza Parlamentu Nasionál. Tanba wainhira bankada parlamentár hili ona xefe bankada no nia estrutura maka sei kontinua kedas kolokasaun deputadu ba komisaun espesializada sira hodi hala'o servisu. Tanba ne'e mak ohin loraik ha'u husu ho urjente ba bankadas sira hotu atu kompoin sira-nia prezidente, vise-prezidentes para bele orsida loraik ami iha enkontru determina ajenda tuirmai. Tanba iha deliberasoens ke ami tenke halo i presiza iha enkontru líderes das bankadas atu deside. Yes. Pasta husi Presidente ne'e karik sei kargu husi bankada. I ha'u hotu ona, com certeza, katak sei hili, kada komisaun sei hili nia prezidente, vise ou sekretáriu. Maibé kompozisaun dos número dos deputados ami prepara hotu ona kedas iha sexta-feira. Ne'ebé la iha problema. Para komisaun espesializada, sei iha mudansa husi komisaun atu sei, ka sei mantein? Não, até este momento ami iha susar uitoan atu fahe sei diminui ou aumenta. Tanba tenke iha, como é que é dizer, balanço entre deputadus nia partisipasaun iha kada komisaun para sira iha reprezentatividade. Klaru katak iha impedimentus balu, ne'ebé bankada sira ki'ikoan tenke fahe papél didi'ak para ida ne'ebé mak sira interesadu, labele balu hotu. Para se lae bankada boot mak prejudikadu, ne'e? Maibé ida-ne'e sei hato'o iha líderes das bancadas, líderes da bankada maka sei apoiu i sei mai votasaun de plenária. Ya. Karik ohin prezidente. Enkuantu deputadu husi bankada PD, António da Conceição, afirma, bankada PD seidauk hili xefe bankada, nune'e nia mak lidera provizoriamente, hodi hein estrutura foun bankada PD nian. No bankada PLP rasik iha ona desizaun ba estrutura, no nomeia ona deputada Maria Angelina Sarmento nu'udar xefe bankada PLP iha mandatu sesta lejizlatura. Entretantu, bankada KHUNTO kontinua mantein deputada Olinda Guterres mak sai prezidente bankada KHUNTO ba sesta lejizlatura, tanba hetan konfiansa husi membru sira. Enkuantu husi bankada CNRT mós seidauk pronunsia estrutura bankada nian, tanba sei iha prosesu edukasaun hela. Reportajen Imelda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.